Чӑваш Енри влаҫ органӗсен официаллӑ порталне кӑҫал ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Кун пирки республикӑн информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗн ҫумӗ Алексей Новиков нумаях пулмасть иртнӗ ларура пӗлтерчӗ. Паян интернетпа усӑ курса тӗнчен кирек хӑш кӗтесне те ҫитме май пур. Тӑван тӑрӑхра мӗн пулса иртнине пӗлме те питӗ меллӗ. Чӑваш Республикин влаҫ органӗсен официаллӑ порталне кап пӑнчӑруна кӗмелле ҫеҫ. Унта темӗн тӗрлӗ информаципе те паллашма пулать. Тӗп страницинчи уйрӑмсене пуянлатсах, баннерсене улӑштарсах тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ хыпарсене те вӑхӑтра вырнаҫтараҫҫӗ. Пурнӑҫ таппипе тан утас тесен паян ҫӗнӗлле ӗҫлемелле. Ҫакна шута илсе портала та ҫӗнетмешкӗн палӑртнӑ. Унта чи малтанах ҫӗнӗ уйрӑм уҫма шутлаҫҫӗ. Вӑл «Личный кабинет» ятлӑ пулӗ. Ҫынсем унта кӗрсе хӑйсен ыйтӑвӗсене хӑҫан йышӑннине тата вӗсене кам татса парассине пӗлме пултараҫҫӗ. Япӑх куракан ҫынсем те малашне кирлӗ хыпарпа пӗр йывӑрлӑхсӑрах паллашӗҫ. Вӗсем валли интернет-страницӑра ятарлӑ уйрӑм ӗҫлеме пуҫлӗ. Унсӑр пуҫне сӑнӳкерчӗксемпе видеоматериалсене вырнаҫтармалли тытӑма та улӑштарма шутлаҫҫӗ. Ҫӗнелнӗ портал ҫитес вӑхӑтра ӗҫлесе кайӗ. Ӑна йӗркелесе пыма чи ӑста специалистсене шанӗҫ. Вӗсене хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ. Информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енри влаҫ органӗсен официаллӑ порталӗ республика ҫинчен пӗлтерекен чи пысӑк информаци ресурсӗ. Кунта ҫӗнӗ хыпарсем кӑна мар, Чӑваш Ен пурнӑҫӗ, историйӗ, культури ҫинчен пуян материал упранать. Официаллӑ портал паян 700 сайта пӗрлештерсе тӑрать. Уйӑхсерен вӗсемпе 500 000 ҫын паллашать. Порталпа усӑ куракансен йышне пысӑклатас тӗллевпе иртнӗ ҫулти октябрь уйӑхӗнче Тӳлевсӗр зона проект хута кайнӑ. Ҫавна май республикӑра пурӑнакансенчен чылайӑшӗ халӗ КАП пӑнчӑру сайта телефонпа усӑ курса тӳлевсӗр кӗме пултарать. Олеся Русакова, Валентин Петров, Республика.